Lang Kanglum pen kesung kephovek ahemtun atum aphan APHLC asong pen kerap kepajirdam. Nijang Karbi Anglong Amreng MAC constituency keparlo Arnam Teplong along APHLC asongja lapen Don Bosco Resort atum pen chelangsi Lang Kanglum pen kesung kephovek ahemtun arat atum aphan kerap kepajirdam. Jakong pajeklo niphai nerkep arni, arni kangsam porphai phli apor Amreng MAC constituency keparlo Arnam Teplong along APHLC a-candidate akhai Thaneswar Rongphar lapen ari sang atum Don Bosco Resort pu atum pen chelangsi don pharo isi ra don kep ahemtun atum aphan relief ahormu keron padopon. Bangso relief packet along sang, dali, jangthu pen chenglok penan kenangsot ahormu do puta pherangke athengno nongthan pachinipon. Lapen mo kevangji arni sitame kenangsot adavai ta keron pedoji puta pherangke athengno than pachinipon. Kheroni pen Sanjoy Killing, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Amreng pu non atok ano nangkelutdun ke non laso relief ajoine si nangledunlo. Lasi lake APHLC neli Diphu LA constituency kechari abanglo president. Lasi ketheklong ke neli non neli arta pinan dolo. Seta ho bihek pen sitame, Karbi Anglong Autonomous Council aphurkimo le langdam pulote, Autonomous Council kechari pon abang ke West Baithalangso constituency pensi CEM, EM seta maximum ke apor apor ke kemanlo seta lason kalibon pusi mathalo seta non pini an ke neli laso relief ajoine pen nangdun ke dak ke tovar ta ave, ajat ta ave. Lasi, haladak nelitum along Lumbajong lapen Tebok Tebe atum a constituency pen mathalo pu dak ke la-an soselang lalo jo. Lasi non nelitum dak nangle der ta lalo. Lasi dak ebha kemelo, la rat bhalo lapen nelitum kevangdun bhalo. Nelitum agari nangle der sitame nelitum dak local tractor dolo, alanglitum si chepaduk si nelitum adang nangvanlo. Lasi lason kalidet nangji apotlo, kopi apotsi, mo pen nelitum chethanbomlo, lahai atovar ke halak nelitum alom ason le poisa kenang-oi ta kali, dak ke plan pinak, dak ke langroi thetan ra pene crore adelong do nangji pu ta ave, lapen ke dak side cutting, box cutting klem nangji pu adim ta kali, lapen karwar, alon, ador sopik pik si bonai nangji pu ta kali. Lasi lason neli men ke Deuri Teron. Nangli kopi asong lo si cherat? Neli APHLC dak, Diphu LA committee a president lo. Dak labangso la kesungdet atum aphan kerap nangpajir along, Bosco Resort pen nangchetongdun, lake assistant project coordinator pensi, dak nangpaledunlo. Alangli tame dak kesung abang, nangkelangdunji pu alam lo, masi alangli ta pulo, ahok kesung ke ahok petlo, lasi non, puthot, ko-ansi nelitum ahin pen nangcherapdun thekji ma abangke, nelitum hadak office along seme palepo, Bosco Resort along seme palepo pusi alangli lamchak nangchipi tekanglo lapen non, arnisi hini angbong, nelitum dak pen jongsi beneficiary list jongsi alanglitum along Bosco Resort along jongsi pale pulo tangte hala abangke arnisi angbongsi, pine medicine amokha abangke nangpalepo pusi nelitum lamchak nangchipilo. Lasi nelitum labangso beneficiary abangke dak, nelitum la APHLC along chepaduk pikpik asong japo atum do, dak PS along, PS committee along president akehai Gandhiram Phangcho, pen chenglok, Hemari Lekthe pen chenglok lapen, left wing along, left wing, polling station committee along chepadukpik asong japo atum do, akehai Dhonsing Ronghang alanglitumsi dak, komat masi, dawai kenangji ma lapen komat masi kopisi kenangji ma, halabang alanglitumsi collect po. Lapen kedamtang an seme alanglitumsi klem chepaduklo, dak abangke, BJP pu chipupepin pen, APHLC pu chipupepin pen, Congress, ASDC pu chipupepin pen, cheplakpepin pensi alanglitum, labangso, list abangke, alanglitum collect lo lapen, nelitum along nangpale pen nelitum abang tame ha office an palesi halaso atengsi pini ron pon-ikpo. Alanglitum seme la Bosco Resort pen pusitame, kelang nangji abang pachetang nangkok. Non ason flood pulo tangte la lang kethe abangke dak Arnam Teplong chot lapu kali. All over Assam si, lang lumlaplo. Lasi, ha nanini sitame kepale nangji do la apotsi neliphan nangthanlo, kadokave, bang, don pharo aphan kerap pajirpo pulo. Amatsi nelitum ahin pen choningri thulo, amat, don kep abang pabatlo, lasi kadokave, don pharo isi ra, don kep aphansi pini ron pon-ikpo. Methang jongjong ajakong abang avedet amatsi nelitum kachechini, ni Binulin Phangchopi. Alangli ke Amri Helping Hand Society along a president iklo. Alangliphan neli, ladak, kesung aphuthak, photos pen chenglok, videos pen chenglok, nelitum, neli application tokjirsi alangliphan pilo. Alangli abang, Bosco Resort atum aphansi, labangso alo pale pen pini, ladak Arnam Teplong arat aphan abangke, sang pen chenglok, dali pen chenglok, alu pen chenglok, lapen jangthu, sapo pen chenglok, lahaihui asonsi nelitum dak nangron longlo. Lapen labangso nangkeron long ke jasemet pet neli pudamji abang, kero piji abang ke lake nelitum chinghon nei ni Binulin Phangchopi, alangli nangkerap apotsi pini la asap sovet sitame nelitum dak anam teplong arat, kesungdet arat atum aphan nelitum kerap abang nangpajir-ik longlo. Johnny, that is me. We are coming from Bosco Resort. We are helping other communities like who are flood affected, who are in need of our help. This relief fund is provided by the Salesian Mission Germany, which is directly sent to New Delhi from Bosconet and Give India. That we have the poster over here, flood relief from implemented by Bosco Resort, given by Give India. And we try to, we not only we help over here, we help in Nalbari, Karbi Anglong, and what you call the Silchar who are flood affected. So as many distribution as we can give, we give to them so that they can fulfill their whatever needs they have. Political leaders, he is helping us with the distribution because it's very difficult to distribute in many parts of this place. So he is helping us. He's over here. So with him, all the distribution are being done. There is another emergency or any situation like this, Bosco Resort will obviously come in front to help you all people out. So how many families? In Karbi Anglong, we are giving around 110 families, 110 beneficiaries, according to the three or four members are there in each families. Nilip BJP Mondol asai along mei kangni pon. Jakhong po chiklo niphai sirkep arni, Recho Mili tovar krongthom kachetok along Nilip BJP Mondol asai along kechengsi Mondol Executive amei kangni pon. Bangso amei along Nilip BJP Mondol Committee ameipu Bapuram Teron pensi mei chepangpu ponlo. Mei along kachetongdun man kedo Nilip MAC Pobitro Rongpi lapen Nilip Mondol Probhari Simeon Phangcho atum lapen APS tin pen Local Committee President Secretary pen chenglok BJYM Mohila Morcha atum ta chetongdun pen mei ardi pidunsi mesen pen chethan chepare pon. Chiklo jonthom pen itip Executive amei kangni pon cheng along Simeon Phangcho pen kaningje pon ke, pini an APS kejapon atum kedamtang MAC ahoi kilik ahut sai kacheklem pangkre ave do pusi ningje pon. Lasi non kevangji MP ahoi kilik ahut koson pensi keklem pon nangjima kedam nangjima pu ahoi alam chethan chemum pon. Lapen kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council MAC bangphu kilik ahut Nilip arat MAC Pobitro Rongpi aphan ongdung avote pen kephai apot MAC Pobitro Rongpi Nilip arat aphan kachoro pajir pon. Chokihola pen Philip Tisso, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Itum dhorom do-an, khei do-an, itum chingrumpet pen, ning isi kedo pensi itum kam klem ponlo. Lapen kedamtang MLA lapen MP election ahut ilitum isi lesson ahisap si itum longlo, charli longlo, ilitum kechokche konatsi kedo ma. Lasi lahai katuk kave along setame kedamtang arni ilitum chingki pame, chethan pame, ilitum ning isi kedo pen itum klemlo, lapen mesen pen non 2022 council election along setame mesen pen itum chepahai pon longlo, lasi nangtum aphan neli pini ning chingduklo, lapen ilitum keklem nangji dopiklo, puthot ilitum aphan rat ningkan pho apor nangpilo, kedamtang ningkan pho ilitum keklemtang keduk kesuk angbong ko-an ilitum keklem pon un ma un-e ma lake rat si chinipo, lapen non puthot ilitum aphan keklem piji aphan Nilip ahavar aphan apor nangpilo apot ilitum kaiketa itum tengne nangne, ilitum do-an, ilitum BJP along klem rapet isi team ahisap pensi itum klem nangji, lapen Nilip ahavar ilitum pachingthurji aphansi itum anuttin setame klem nangkokpo. Si labangso kangnidun long aphuthak Nilip arat aphan nangli kopi alamthe pensi kachoroji ning hanglo? Kechengsi neli Nilip arat do-an, klem rapet jirpo jirpi kethe keding do-an aphan neli pei purun po purun sorkari gaonbura sarkaman do-an aphan neli akiru pi kangkok pini ning chingduklo. La-an ahirjume lapen kerap neliphan nangpilo lapen kadokave Nilip arat ahirjume pen puthot phongni phong setame mesen pen mesi chepahaidun longlo, lasi neli ning aklong pen atum aphan neli akiru pilo. Tangte sir, Nilip along aphuthak klardak pen than. Nilip along epak ta rigging vote ave. Sob genuine lake methang atum, methang amen kedo atumsi methang atumsi chijoklo lapen Nilip along ke lason abirta ke lason alam keklang kelang neli arjulongle lang. Pen rigging a vote pu abang ke arjulongle pen lang. KAAC along batai hini an aphong nangli ingnidun longtanglo. Lasi non aphong abang ke EM kelongdunji lapuson nangli ning kachethe do ma? Lake high command atum si mathapo. Si high command atum, itum kehai CEM sir dolo, lapen Chief Minister kehai atum dolo, MP kehai atum dolo, MLA kehai atum dolo. Ilitum along 26 MAC do, si 26 MAC along 26 ta haiponlo, leadership of ilitum Doctor Tuliram Ronghang alangli kejapon, labangso Team Karbi Anglong BJP ilitum 26 ahomosti along ta itum chepahaipon longlo. Lasi 26 along setame ilitum EM ke bangkong ri bang krephli vetji. Lasi bang krephli angbong konana homosti si EM piponji ma lake high command atum si latum si, alangtum si mathapo lapen koson pensi klemji ma, planning kosonsi alangtum koriji ma lake high command arideng si dolo. Nominated MAC pipondet, BJP along senior atum aphan piponpedet si labangso aputhak kan pachingthak. BJP along ke akimi aban tode, kema komasi kami keleman halake seorang abor along akimi aban BJP along. Sir, nangli pini dak neli mondol committee along nangkahumri alamthe asap thanpon itha. Neli ke dak mondol prohari lo, pining pen, 2008 pen, pini anlo. Lasi nelitum Leon Thom pen executive meeting dolo. Lason pen CPD sitame lason pen executive meeting. Penang parta MAC election khai pen ke pini first executive sub. Lasi kevang jirang ni party ahin pen kopi pisi, KCC ke jaga konai ma, pen party atum kosonsi klempon nang. Klempon nang ma la kadokave an dak nelitum sitata. Lasi kevang jirang ni MAC, MP ta election nanglelo. Laso aputhak sitame itum ako itum asong atum chehajak chek. Penang kapaphi hup lapuson ta dolo. Lasi non aphoi ke kehai Pobitro Rongpi aphan EM arpu piponji puson council along chingvaipon do ma? Lake nelitum party atum ke an chinine, ema high command atum komat aphansi decide ma, alangtumsi decide po. Ema atum ke party along arpu pina. Lake alak politically along nangji ke. High command atum kopi ma decide. It neli as a prohari, neli prohari sapen ningje ingtung, ahok lo tema, neli bahavar ke EM kave. Penang aningkan dolo. Neli hoi penta chuniriji je neli aphan ke non EM pipo ke neli bap.